Okay, di rang a hain. Cos atá sibh iniu an luúin agus tá ceacht nu agin. Féici ar leabhar lehanach 72 agus 73. Tá pictúr das agin sé Siopa na bpeataí. Okay, féici ar dús ar na luas cartaí cad atá agin. Cuinning, ná sibh se? Oh, ná sibh. Cuinning. Dáhan ala. Sibh se? Dáhan ala. Go má. Iasc orga. Sibh se? Iasc orga. Má sibh. Éan. Sibh se? Éan. Go má. Ní mála mé. Nope. Nachar nive. Sibh se? Nachar nive. Oh, an rud céine as beirne agus as Gaeilge. Hamster. Hamster. The Florence Cowrulin. Florence is helping us. Bish. Turtar. Sibh se? Turtar. Oh, go má. Pishkin. Sibh se? Pishkin. Má sibh. Madra. Sibh se? Madra. Go má. Dáhan ala. Sibh se nish? Dáhan ala. Go má. Kishon. Noah, smá dat san Kishon an ja? Kishon. Go má. Eel. Sibh se? Eel. Go má. Bowla. Sibh se? Bowla. Bia madra. Oh, malam mawadra. Bia madra. Ihin sé alán bia madra. Siúpadór. Sin banan chupa. Siúpadór. Okay, má sibh. Anish. Imrónid cluthe. Curry Commission. Taking suas. Swinging. Kishon. Eel. Now, dúnagí na suaile. Cad a thug mé. Ceart. Thug mé an Kishon. Nish trícín eile. Bowla. Oh. Bia madra. Bowla. Siúpadór. Dúnagí na suaile. No cheating, I can see you. Dúnagí na suaile. Cad a thug mé. Má sibh. Siúpadór. Oh, tá sibh go hanamháin you wrong a hain. Turtar. Pishkin. Madra. Dúnagí na suaile. Cad a thug mé. Go má. Thug mé an turtar. Hamster. Nachar nive. Éan. Dúnagí na suaile. Cad a thug mé. Thug mé an hamster. Má sibh. An deire ceann. Iasc orga. Dáhan ala agus cad a bhfuil ar an turtar. Okay, dúnagí na suaile. Cad a thug mé. Dad. Dáhan ala. Má
Tá Ok, ní rang a hain feice méid ar an bicú le chéile. Ok, Catán, cá bhfuil na páistí? Cá bhfuil siad? Tá siad is siopa na bpeataí. Cé tá ann? Tá uisín ann? Tá siafra ann? Oh no, sin Seán, ja? Sin Seán. Sin uisín. Tá uisín ann le na Madrí. Tá siafra ann. An siopadór agus daddy. Agus cadiad na hanmhathe feicimid an fecin tú an piscín. Cá bhfuil an piscín? Má sibh. An fecin sibh an dahanala. Cá bhfuil sé? Go ma. An fecin sibh an iascórga. Sin é an tiascórga. An fecin sibh an taon. Sin é. An fecin sibh an náthair nuimhe. Cá bhfuil sé? Sin é. Cá bhfuil an siopadór. Sin é. Cá bhfuil an tíal. Sin é. Agus tá price ar gath rud. An bhfuil tú an ann rud a bhfuil price €2 air. Fan go bhecimid, €2. Sin é, €2. An bhfuil tú an ann rud a ail leis an price €1 a bháin. Sin é. Agus sin é arís. €1 a bháin. Cad marall ar €8 déag 18. €8 déag. Cá bhfuil sé? Sin é. Cad marall ar €20. An bhfuil tú an ann €20 a ail. 20, €20. Cá bhfuil €20. Oh, ní féidir le mé. Sin é. An ciseán. An ciseán bán darag. Ok, nis ná rang a hain. Tá árán deas a gcuin. An bhfuil sibh an ann éisteacht? Siopa na bpeataí. Cá bhfuil na lalaí I siopa na bpeataí. Fecin siad Cá bhfuil na lalaí I siopa na bpeataí. Fecin siad tartar. Okay, wrong a hain. Tá árán a gainis, a little song árán an bhfuil si bhí géisteacht. Tá si mar dhean ar siopa na bpeataí. Cá bhfuil na páistí I siopa na bpeataí. Cá bhfuil na lalaí I siopa na bpeataí. Cá bhfuil na lalaí I siopa na bpeataí. Fecin siad cuiní Is orga is piscín. Cá bhfuil na lalaí I siopa na bpeataí. Fecin siad tartar. In madra is an star. Arís? Okay. Cá bhfuil na lalaí
I siopa na bpeataí. Cáil na lení I siopa na bpeataí. Fecinn siad chuinín is gorga is piscín. Cáil na lení I siopa na bpeataí. Fecinn siad tartar is pastar. Go ma. Okay, inis tá leathanach amháin ar agin. Féice í suas tá pictúrí le dathú agin, cuinín, dawanala, iasc orga, nahar niva, piscín, éan, tortar agus hamstar. Dathig na pictúrí agus scríbhagaí na habertí. Fecim, I see, fecim cuinín sa siopa. Fecim dawan ala sa siopa. Fecim iasc orga sa siopa. Fecim piscín sa siopa. Fecim nahar niva sa siopa. Fecim, we done that one, piscín sa siopa. Fecim éan sa siopa. Fecim turtar sa siopa. Fecim hamstar sa siopa. So a rai live a fáistí. San!